Ini salah satu anggota tim keluarga RumahJoglo, spesialisasinya tim ukir. Cuma beliau multi talented. Ini beliau sedang nyambi mojok, ada kerjaan sampingan bobok bahan lisplang ya. Jadi ini bahan lisplang ya, kayu jati solid, ukirannya juga eksklusif. Nah, kita juga sudah pernah posting untuk hasil-hasilnya, sudah pernah membuat motif seperti ini beberapa kali dan akan kita posting. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini proses ukir lisplangnya. Ini contoh lisplang setelah selesai diukir, diamplas halus dan didasari cat satu kali. Nanti akan kita cat lagi sampai sesuai dengan warna joglo. Alhamdulillah, ini hasil jadi lisplang ukirnya setelah di finishing. Nanti akan kita pasangkan di proyek pendopo.